Joe. Bonsoir, linfo i ariv. Eh, bonsoir, l'image de ce soir, c'est ça. Eh oui, c'est la grosse actu de la semaine, les incendies du Maïdo. Tout le monde, on s'en souvient, et surtout la forêt qui porte encore les stigmates des brûlures indélébiles et qui, firmament... Mé bon, Bobi, éséy pa fé le poète gro doi, i va pa o. Té, azot, té, sa, té in trajédi, sa, linsandi la. Ouais, mé si ou kontinié fé le poète, sé pou lé téléspèktatèr ke sra in trajédi. Ah ouais ? É mi fé koué alor ? Bin, ou fèrm. Bon, astèr, koz sérié, man. Bon, mé piske ou di amoin fèrm, mi ékout azot, in, piske moin, sak moin na a dir lé fay. Bin, kosa nou lavé a dir dési ? Aou, kosa ou lavé a dir su linsandi, ou ? Bin, aou koz ? Sé ou té révolté ? Bin, an fèt, Bobi, bin, mi lé révolté. Oui, bien sir, èk sa, mon vant sra plin, é le kopine, koué na a dir ? Bin, ah, bin, koman, bin, konm ma kopine, in, moin osi, mi révolté. Ah, mé plis ke èl. Ah bon ? Ah oui, an fèt, nou dé lé révolté. É la, zot i moukat amoin, parske mi sa dédié in poèm a la foré, é zot, konm i demann azot zot avi sur les conséquences de cette tragédie, sur sak zot i atann du prosé, é zot i gingn zis dir amoin ke zot révolté. Alé, tir dolo dan zot kiv, zot va fé myé, don. Moin, moin lé pa toutafé dakor avèk out imaz du jour, Bobi. Hein, sé limaz la. É poukoué, Jean-Paul ? Bin, solman ke néna in bonpé kréol i rapèl pi. Mé le Dash la mèt konbien d'tan avan d'ariv La Rényon kan la fé la demann ? Ah oui, lé vré, la u in zoli polémik la-dsi, quant à l'envoi tardif du Dash 8. Parske tou sinpleman, Paris la pa pri lanplèr de sak lété antrin de pasé La Rényon. Le kèr de La Rényon té pou brilé, konm si té le kèr d'in réaktèr nikléèr sou présion. Oh, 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 oh. Égzazèr pa non pli, Jean-Paul, hein. Paris la sou-éstim la katastrof, Bobi. La sou-éstim la katastrof ékolozik ke lété antrin de se zoué sou nout latitid, ziska sak lé zotorité péi la pu konvink in énark ke le Dash 8 i pouvé èt nout sovèr. É lé dû a koi sèt atitid in pé laksist, selon ou ? Sé parske dan lé biro politik, na ankor dé flèm é dé grèn ki koné mal La Rényon, ou ke na de nout il dé klishé tou fé. Eh, mi retien, hein, dé flèm é dé grèn. Eh, ma retenir lèksprésyon. Eh, ah, Bobi, mi rapèl linsandi la, té in vré dézas, hein. Hélas, oui. Tout é, eh, de tout mon vi, mavé zamé vi in fé konmsa, moin. Té, sa té in boukanaz, sa. É konm i pans, lé gars vèrbaliz amoin, parske moin la trap dé troi shiko d'boi sèk dan le park nasional pou moin amenn la kaz. Ah oui, eh, ou la été vèrbalizé, ou. Ouais, té, bin, ou koné, amoin la, moin na in tèt pou sa, moin. Mèm kan mi fé pa rien, i bos amoin, koi. Eh, la-dsi, moin lé dakor èk ou. Donk, pou ou di, hein, dé shiko d'boi sèk, la bos aou. Ouais, té, hein, ma èksplik lé gars ke d'boi, té pou fé kari fé d'boi la kaz. Mavé in ti kari pintad pou fé, koi. Non, mé, anfin, mi ékout aou, mé moin na kan mèm du mal a kroir aou, Giorgio. Non, Bobi, pou de vré, vréman, koi. Eh oui, bon, adméton, é kosa ou atann de se prosé ? Bin, mi èmré ke le prosé i prouv ke pou alim in fé konmsa dan la foré, sé ke le soi-dizan ponpié i té kont mèt in marmit zéant pou fé kui kari pou King Kong, koi. Ay, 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 li osi, sé in trajédi, se Giorgio, hein. Fé kui kari pou King Kong, koi, lé gars. Ma di aou in afèr, mésyé Bobi, se mésyé-la, moin, moin na pitié de li. Mi èspèr ke li na konsians de sak li la fé é ke li regrèt. Eh oui, regrèt i vien touzour apré, ouais. Sé le prosé ki va di anou. Bobi, i doi èt dir pou li. Eh bin, oh, oh, atann, ou lé maran, ou, hein, é pa ke pou li, hein, pou son antouraz é pou tout sa, tout lé viktim, kèlkepar, kolatéral. Eh bien, figir aou ke mi pri pou li, Bobi. Ah, oui, bin, sé bien, sé bien, sé bien. Ah oui, parske mi pans ke sé le diab ke la pous ali a fèr sa. In moun normal, i fé pa sa, Bobi. Oui, in moun normal, mé an plis, in ponpié, i mèt de fé pou li étinn li mèm. Bin oui, sé konm si moin na la diabèt, mi boir 1 lit siro la kuit é apré mi sa arash tizane la prèl par ponyé pou moin soign amoin. Kèl konparézon, siro la kuit, tizane la prèl. Té, Bobi, amoin osi mi lé tromatizé par linsandi, gars. Oui, é ou la retourn Maïdo dopi ? Alèz, gars ! Ah oui, mi fé in pé VTT la, omoin, VTT, gars. É alor, koman ou trouv la foré ? Bin, dézolan, la foré port ankor lé stigmat dé brilir indélébil ki... Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Moin la déza antandu sa kèlkepar. É akoi ou rekoné ke la foré i port ankor lé stigmat ? Bin, avan, navé bann pié tamarin, té o, té larz, té gingn kashèt dèrièr pou soulaz in lanvi, gars. É koméla, pié d'boi lé tèlman pti ke mèm bann gars oblizé mèt azot kat pat pou larg in bièr, gars.